Ja, góðan dag og vælkomin til dyst millum Víking og 07 Vestur. Liðini koma inn á vøllin her nú, og hetta er so altso tann síðsti dysturin í hesum her sjeynda umfarinum. Fleiri dystir eru longu lidnir. Vit fara at koma til úrslitini í teimum dystunum um eina lítla løtu. Vit kunnu kanska líka hyggja eftir fyrst, hvørjir ið byrja inni fyri tey bæði liðini. Um vit taka heimaliðið fyrst, so verður tað í málinum Elias Rasmussen, nummar 2 Andreas Lava Olsen, 3 Hanus Jakobsen, 6 Dennis Nieblas Moreno, 8 Heðin Hansen, nummar 10 er Sølvi Vatnhamar, 11 Hans Jakob Lervik, nummar 12 Adrian Cascaval, 16 er Hans Jørgen Djurhuus, 24 Gunnar Vatnhamar og nummar 30 er Adeshina Lawal. Eykaleikararnar síggja tit her á skerminum. Tað, sum kanska serliga er vert at leggja til merkis, er, at her er eingin Atli Gregersen á liðnum hjá Víkingi, liðskiparin er ikki við, og tað er Filip Djordjevic heldur ikki. Teir báðir eru sjúkir, teir hava ligið við sjúku í nátt, og teir eru altso ikki nóg virkir til at vera við her í dag, so her eru avbjóðingar. Men tað er tað eisini á 07 Vesturliðnum. Vit fara at líka taka teir, sum byrja inni í gjøgnum her. Og í málinum hjá 07 Vestur verður Ivan Stojkovic, nummar 2 er Høgni Egilstoft Nielsen, nummar 3 Niels Mouritzen, 4 er Nikola Kremarevic, 7 Gilli Samuelsen, nummar 9 Janus Svabo Samuelsen, nummar 11 er framherjin Ken Fagerberg, 13 Dan Fróðason, 15 Ásbjørn Heðinsson, 24 Sølvi Egilsson, nummar 25 Tór Ingar Akselsen. Og tað, sum er vert at leggja til merkis her hjá 07 Vestur, tað er tað, at vanliga miðverjan hjá teimum, hon er ikki tøk at spæla í dag. Tað er vanliga Martin Tausen og Ndende, hvørgin av teimum er á dómaraseðlinum her í dag. So vit vænta at síggja Høgna Egilstoft Nielsen á øðrum av hesum her sentralu verjuplássunum, og tað verður helst saman við nummar 4, Nikola Krešimović. Vit fáa dystin í gongd, og tað er júst Nikola, sum sendir ein langan bólt niðan á Víkingshálvuna, og har verður so simpelthen bara sparkað retur. 07 Vestur, sum hevur havt stórar verjutrupulleikar, haldi eg kann loyva mær at siga, í fleiri av dystunum higartil í ár. Nú royna teir seg so við einari nýggjari miðverju. Og hjá Víkingi er sjálvandi eisini onkur omrokering gjørd, síggja at Gunnar Vatnhamar helst er partur av einari trímansverju í dag, saman við Cascaval og Dennis Nieblas Moreno. Her er tað Víkingur, sum byggir upp, Heðin Hansen á bóltinum. Aftur til Moreno og til Gunnar Vatnhamar. Og teir prøva ein langan bólt niður móti Andreas Lava Olsen. Her er tað so Adeshina Lawal, sum roynir at bróta ígjøgnum, men 07 Vestur fær ruddað burtur. Fagerberg, hann er sterkur og kann ofta halda upp á sær bóltarnar, men her fær Víkingur bóltin av honum. Annars er tað at siga um hinar dystirnar, sum eru spældir í dag. Teir eru lidnir, í øllum førum tríggir av teimum. B36 hevur vunnið 2-1 á AB. Tað var annars AB, sum legði seg á odda 1-0 nakað inn í seinna hálvleik. HB hevur vunnið 1-0 á Suðuroyarliðnum. Her kom málið í yvirtíðini. Jógvan Andreas Scheel Nolsøe var skiftur inn, og hann skoraði eisini. Og í Klaksvík, her vann KÍ 2-0 á EB Streymi. Her er tað so Víkingur, sum roynir seg. Andreas Lava Olsen fær bóltin her, so er tað Sølvi. Roynir seg við einum skoti, men rakar hann ikki nóg væl, og tað verður málspark til 07 Vestur. Og í Klaksvík var tað Jákup Andreasen, sum skoraði fyri KÍ í fyrra hálvleiki, og í seinna hálvleiki síggja líka royndina hjá Sølva Vatnhamar. Her rakar ikki hann bóltin nóg væl, málspark. Og í seinna hálvleiki í yvirtíðini var tað Steinbjørn Olsen, sum sló stigin fastan, hann var skiftur inn. Her er tað Andreas Lava Olsen á bóltinum. Fimm koll, men fær einki fríspark. 07 Vestur kann royna at fara hin vegin við honum. Tað er Janus Svabo Samuelsen, sum fer fram við tveimum. So verður hann steðgaður her, hart kontant av Gunnar Vatnhamar, men skal við hasari taklingini, og so endar bólturin inni hjá Elias Rasmussen, Víkings málverjanum. Her liggur ein spælari skaddur, og dómarin, Rúni Gaardbo, steðgar dystinum. Men tað ger sjálvandi eisini tað, at úrslitini, sum hava verið higartil, mest siga tað, at dysturin í Runavík, hann byrjaði klokkan 4, har er NSÍ á odda 1-0, og hesi her úrslitini, sum tey eru í løtuni, tey gera tað, at støðan í oddinum, hon er mest sum intakt, altso, KÍ er komið upp á 19 stig, og í hølunum á teimum er HB við 16, B36 hevur 13, og heldur støðan hjá NSÍ, so koma teir eisini upp á 13. Víkingur, teir skulu sjálvandi vinna her fyri at fylgja við. Skuldu teir gjørt tað, so koma teir eisini upp á 13 stig. 07 Vestur, teir hava brúk fyri stigum. Teir liggja aftast við einum stigi. Og hesar her fyrstu 4 minuttirnar, so hevur tað mest sum bara verið Víkingur á bóltinum. Her roynir aftur, Adesina Lawal. Roynir at finna Heðin Hansen, og tað er um at eydnast, men 07 Vestur fær komið ímillum til Høgni Eilsdóttir Nielsen, sum er liðskipari her í dag. Og vit royna so Vágamenn at byggja upp, og tað sær út til at eydnast væl. Og í fyrstu atløgu kemur Tór Ingar Akselsen niðan við, hann er á vinstra bakki í dag. Fínt uppspæl her fyribils, men so er tað óheppnir, hann glíður av bóltinum, og so kann Víkingur seta ein kontra í gongd her, um tað liggur í. Hanus Jakobsen kemur við fullari ferð, sum vit kenna hann. Álopssinnaði vinstri bakkurin hjá Víkingi leggur so bóltin inn í 16 metrin, og kann so Adesina Lawal. Her kemur eisini Tór Ingar Akselsen, og hvør so? So royna teir seg við einum skoti, men tað fer langt oman fyri, tað er Hans Jakob Lervik, sum roynir seg her. So vit hava havt tvær sovorðnar hálvgum atsóknir frá Víkingi, altso Víkingur eigur tær báðar, men tær hava ikki verið vandamiklar. Og tað er royndi málmaðurin hjá 07 Vestur, Ivan Stojkovic, sum fer at taka málsparkið. Hasin bólturin fer út, og tað verður málspark til Víking. Gunnar Vatnhamar her. Og sum eg nevndi, tá ið dysturin byrjaði, altso eingin Filip Djordjevic og heldur eingin Atli Gregersen á liðnum hjá Víkingi í dag, men tað er ikki tí, at teir eru hildnir uttanfyri av venjaranum Moritz Rost. Teir eru báðir tveir sjúkir og fáa tí ikki spælt. Her prøvar Heðin Hansen ein langan bólt niðan ímóti Adesina Lawal, fær hann fatur á sær til, líka við at hann vinnur sær hornaspark her, men eg haldi, at Vágamenn fáa sparkað burtur fyrst, og so er tað Heðin Hansen. Vatnhamar við innlegginum. Leggur sum so væl, men her er eitt høvd hjá 07 Vestur, fær handan bóltin burtur. So roynir Gunnar Vatnhamar enn eina ferð, kemur oman móti baklinjuni. Men hann er umgyrdur av hvítum monnum, og teir fáa eisini bóltin av honum. Niðan móti Ken Fagerberg, men her er Hans Jørgen, sum vinnur hann, men tað verður eisini bríkslað fyri frísparki til 07 Vestur. So í løtuni, altso, hesin dysturin og tann í Runavík í gongd, tríggir aðrir eru lidnir. 07 Vestur sendir bóltin niðan móti Ken Fagerberg, finnur hann viðleikaran, líka við at hann finnur Niels Moritzen, men tað eru víkingarnir, sum vinna handan bóltin. Asbjørn Heðinsson her. Ken Fagerberg. Og aftur er verjan hjá Víkingi fyri Heðin Hansen til Hanus Jakobsen. Hans Jørgen. Er tað Gunnar Vatnhamar, ið rekur niðan bóltin. Hevur so Hans Jakob Lervik við sær, og hann setur ferð á. Og kemur bóltur inn í 16 metrin, roynir at finna Lawal, men tað verður sparkað burtur. Væl arbeitt her av Hans Jakob Lervik. Hans Jørgen Djurhuus finnur Hans Jakob aftur. Verður við í nógvum. Her er Sølvi Vatnhamar, plagar at koma við einum góðum innleggi. Tað fer hann helst at gera nú eisini, tað ger hann. Og hasin fer bara fram við øllum, men ja, ja. Stóð har lítið sindur øðrvísi plaseraðir viðleikararnir, so lá hasin til at seta hann innar, so ja, so hevði verið vandamikið. Nýggja innlegg her frá Sølva Vatnheim, og tað vita vit, hann er í hesari støðuni, so plagar tað at koma eitt kvalitetsinnlegg, og tað ger tað sum so eisini her, men finnur ongan av sínum ljósabláu kameratum her. Men tær støðurnar, sum hava verið higartil teir fyrstu 8 minuttirnar, tær hevur Víkingur havt, tó uttan at Ivan Stojkovic í 07 Vesturmálinum hevur skulað veruliga til arbeiðis. Men teir koyra á, víkingarnir, heimaliðið her. Aftur er tað Sølvi Vatnhamar. Og aftur kemur eitt innlegg frá honum, og her má so Stojkovic veruliga gera um seg, men so fer bólturin í málið. Ivan Stojkovic kom fyrst út, fekk hondina á, men her stóð Andreas Lava Olsen, og hann koyrir bóltin í málið. Og so er heimaliðið Víkingur á odda, 1-0. Og hetta var aðru ferð innan fyri kanska bara ein minutt, at Sølvi Vatnhamar slapp til søks í høgru síðu. Fyrru ferð fekk 07 Vestur eina ávaring, og her kemur hann so aðru ferð. Aftur eitt vandamikið innlegg, síggja Stojkovic fær hondina á her, men so er Andreas Lava Olsen klárur á returinum. 1-0 til Víking, nú er tað spælt í 9 minuttir. Og so kunnu vit bara rokna við, at tað verður trupult hjá 07 Vestur at fáa eitt mál so tíðliga ímóti sær her í Gøtu ímóti tvífalda føroyameistaranum. Adesina Lawal, er tað Sølvi Vatnhamar til Gunnar Vatnhamar. Og her sleppa teir enn eina ferð ígjøgnum, kanska isolat, Hans Jakob Lervik leggur út frá, og so er líka við, at tað verður 2-0, øgiliga nær við, og hvat so? Ja, ja, víðopið, bæði úti í høgra borði og tá ið bólturin kemur inn, og her skuldi Víkingur í veruleikanum lagt seg á odda, 2-0, ein risamøguleiki. Hans Jakob Lervik við innlegginum. Og her skuldi Andreas Lava Olsen skora eitt mál afturat. Og tað er kanska serliga her í høgru síðu hjá 07 Vestur, at tað haltar. Í øllum førum koyra teir øgiligt á her, víkingarnir, við Hans Jakob Lervik og Sølva Vatnhamar, Gunnar Vatnhamar, sum spælir úti í høgru í miðverjuni hjá Víkingi, hevur eisini hug at koyra á niðan gjøgnum høgru síðu. Men her er altso innkast til 07 Vestur, og teir flyta fitta fólkið fram, einar fimm mans inn í brotsteigin hjá Víkingi, so vit kunnu vænta, at Høgni Egilstoft Nielsen fer at kasta langt her, tað gangi eg bara út frá. Og teir nú investera so nógv, tað ger hann eisini, kemur inn í brotsteigin, og hvat so? Sparkar út frá, og so haldi eg, at Høgni fær kanska ein møguleika afturat, nakrar metrar longur frammi. Og framvegis ein fimm hvítir inni í ljósabláa brotsteiginum hjá Víkingi her. Her kemur innkastið, aftur er tað langt. Aftur er tað víkingarnir, ið fáa høvdið á. Og hvat so? Sær út til, at tað fer at vera nýtt innkast, tað verður tað eisini. Og vit mugu eisini ganga út frá, at Høgni, hann roynir enn eina ferð. Her kemur tað. So fær hann ikki tað hornið, haldi eg, sum hann hevði ynskt á handa bóltin, so er tað mest sum vandaleyst. Lyfta teir bóltin inn í brotsteigin hjá Víkingi, tað er Kaskaval, sum skallar hann út frá aftur, og aftur innkast til 07 Vestur. Hesa ferð tekur Høgni Egilstoft tað stutt. Og her er nakað pláss. Víkingarnir koma ímillum, Sølvi Vatnhamar her. Leitar eftir langa avlevering, men er ikki ordiliga ein spælari at senda avstað her. Adesina Lawal var ikki ordiliga komin upp á pláss. Men víkingarnir spæla seg væl burtur úr tí. Er tað Kaskaval, sum kemur niðan á bóltinum. Roynir at finna Andreas Lava Olsen, men tað endar við einum innkasti til 07 Vestur. Hinir dystirnir í dag, B36 vann 2-1 á AB, HB vann 1-0 á TBFC Suðuroy Royn. Tað var stóra, at tann dysturin var spældur. KÍ vann 2-0 á EB Streymi. Og her royna teir aftur at fara ígjøgnum í høgru síðu, víkingarnir. Og tað eydnast eisini, her er tað Sølvi Vatnhamar. Og hesa ferð, ja, hann rakar hann heilt einfalt ikki, handa bóltin her. Málspark til 07 Vestur, og so er tað dysturin í Runavík millum NSÍ og Skála. Hann byrjaði klokkan 4. Her er NSÍ á odda. Teir eru á odda 1-0, málið, tað kom tíðliga, tað var bara spælt eitt korter, tá skoraði Klement Olsen til 1-0, og tað er tað einasta málið, sum er komið í tí dystinum higartil. Her er tað Hanus Jakobsen, sum fer til stroks úti í vinstru síðu. Heðin Hansen hevur tríggjar viðleikarar inni í brotsteiginum. Her er tað Sølvi Vatnhamar, hann hevur spælt væl higartil, hann er við í øgiliga nógvum, vandamikil. Hasin bólturin fer út, og tað verður innkast til, nei, innkast til 07 Vestur, sigur dómarin. Niels Mouritzen fer at taka tað. Tað er Hans Jørgen Djurhuus, sum skal handa bóltin út, og so er tað nýtt innkast, nakrar metrar longur frammi, men higartil, altso, vit hava skjótt spælt í eitt korter. Tað er 1-0 til Víking, og teir hava fult tamarhald á tí, sum gongur fyri seg her, og stutt aftan á at teir høvdu lagt seg á odda 1-0, so skuldi Andreas Lava Olsen, sum eisini var málskjúttin til 1-0, skora til 2-0. Hevði ein risamøguleika, sum Ivan Stojkovic bjargaði, men hann skeyt eisini beint á hann. Her er Tór Ingar Akselsen. Roynir seg við skoti, og hann fer omanfyri. Fín roynd frá Tór Ingari Akselsen her. Og eisini tann fyrsta hjá 07 Vestur. Tór Ingar Akselsen, altso vinstra bakki í dag, og var eitt sindur heppin, so kundi hasin sitið uppi í horninum. Er tað Sølvi? Góður bóltur út til Hanus Jakobsen. Hatta er skyniliga væl, Hans Jørgen. Og finnur hann Hanus Jakobsen? Ja, tað ger hann. Her koma nógvir víkingar inn í brotsteigin, og hvat so? Andreas Lava Olsen, roynir at koma skot, so er tað Lawal, skjýtur, og hann fer akkurát við síðuna av málinum. Aftur ein stórur møguleiki til Víking. Andreas Lava Olsen ger ofta ravasj inni í 16 metrunum, og her haldi eg, at vit kunnu í øllum førum forlanga av Adesina Lawal, hann skal raka málið, og hevði hann gjørt tað í hasari støðuni, so er stórur møguleiki fyri, at hann hevði økt til 2-0. Og tað verður til eitt innkast til Víking. Da Moreno til Cascaval. Moreno úr Spania, Cascaval úr Moldova. Her er Vatnhamar, hann er úr Leirvík. Langa bóltin ímóti Andreas Lava Olsen. Tór Ingar Akselsen varðveitir bóltin her og roynir at finna Fagerberg, men her kemur Hans Jørgen Djurhuus ímillum, tað verður innkast til 07 Vestur. Og her er gott pláss hjá nummar 9, Janus Svabo Samuelsen. Handan avlevering, hon kemur ikki fram til Fagerberg, tað var Niels Mouritzen, sum royndi at finna framherjan hjá 07 Vestur. Men Víkingur kann byggja eitt álop upp afturat. Og teir hava longu, altso, umframt 1-0 málið, so hava teir skapt møguleikar til, ja, so stórar møguleikar at vóru teir neyvari, so skuldu teir verið á odda 3-0 nú. Teir hava havt tveir heilt stórar møguleikar umframt tað málið, sum Andreas Lava Olsen skoraði tá í 8 minuttir vóru farnir. 07 Vestur havt eina roynd higartil, tað var Tór Ingar Akselsen, sum kom niðan við og royndi seg við einum langskoti. Var sum so eitt fínt langskot, men tað fór ein lítlan metur oman fyri málið. Og annars sama støða í Runavík, har ið dysturin byrjaði klokkan 4, har 1-0 til NSÍ, málskeyt Klement Olsen, tá eitt korter var farið. Her er tað Víkingur, sum roynir enn einaferð afturat. Hanus Jakobsen, Adesina Lawal. Og so Her kemur 07 Vestur ímillum, men teir missa eisini bóltin alt ov skjótt. Hetta kann blíva øgiliga strævið, um tað heldur fram á tann hátt. Trýstið er stórt, haldi eg, oman móti 07 Vesturmálinum. Hóast vit ikki hava spælt í 20 minuttir enn, so liggur tað líkasum í luftini, at Víkingur fer at skora mál afturat. Her er tað Lawal, bjóðar av, og tað verður hornaspark til Víking. Hjørna í mál, rópa Víkingsreppararnir, og her kemur Sølvi Vatnhamar við hornasparkinum. Og tað fer aftur um málið, og tað verður málspark til 07 Vestur. Ella leggja hann tætt inn á mál, men ov tætt í hesum førinum. Annars er Víkingur eitt vandamikið lið, tá tað kemur til deyðbóltar, tað sóu vit ofta í fjør. Er absolutt við til at, ella ein faktorur í at teir vunnu føroyameistaraheitið annað árið í rað. Ja, við innkøstum og fríspørkum og hornaspørkum. Kaskar til Hanus Jakobsen. Yvir um til Gunnar Vatnhamar. Altso, kiksar undan avlevering frá Sølva Vatnhamar, ikki ofta man sær tað, men hann haldi eg hóast alt kann siga, at hann hevur spælt væl higartil. Hevur lagt upp til eitt mál og hevur verið nær við at lagt upp til okkurt afturat. Hans Jakob Lervik. Víkingur spælir seg burtur úr hasum her pressinum. Kann so royna niðan gjøgnum vinstru síðu, ella fær kanska inn móti miðjuni til Heðin Hansen. Kaskar. Og hasin bólturin endar ongastaðni, hann endar inni hjá Ivan Stojkovic. Her er tað Gunnar Vatnhamar. Andreas Lav Olsen, væl spælt. Flott detalja frá Andreas Lav Olsen. Her kemur Sølvi Vatnhamar. Kaskar til Hans Jørgen Djurhuus. Gunnar Vatnhamar. Og at tað má blíva eitt fríspark til Hans Jakob Lervik. Teir flyta nokk so fitt av fólki niðan. Heimaliðið. Her eru fimm mans í øllum førum niðan í 07 Vestur brotsteigin, og Hans Jakobsen fer at taka tað úr vinstra beini. Uttanfyri brotsteigin stendur liðskiparin Sølvi Vatnhamar klárur at taka ímóti einum eventuellum returi. Her kemur frísparkið frá Hansi Jakobsen, kemur væl inn í brotsteigin. Tað verður skallað, men tað fer beint á Ivan Stojkovic. Og útsparkið frá roynda málverjanum, tað fer út av, tað verður innkast til Víking, tað fer oman til ein yngri málverja, Elias Rasmussen. Stutt út til Hans Jakob Lervik. Hans Jørgen Djurhuus. Hans Jørgen, sum so havt ein lættan dyst higartil á defensiva miðvøllinum hjá Víkingi. Hann spælir bóltarnar eitt sindur soleiðis nær frá síðu til síðu, uttan at nakað serligt trýst er á honum. Gunnar Vatnhamar her, til Hans Jakob Lervik, aftur til Gunnar. Lyftir bóltin niðan móti Andreas Lava Olsen. Leggur hann fyri føturnar á Heðin Johansen. Frá til Hans Jakob Lervik. Fer hann skjóta, tað ger hann. Men handan tekur Ivan Stojkovic uttan trupulleikar, men eitt fínt og væl spælt álop frá Víkingi her. Síggja skotið frá Hans Jakob Lervik eina ferð afturat. Tað er beint á. Líka við at snýta hann kanska. Bólturin hevur hug at skifta kós eina løtu her, men handan tekur hann. Og Hans Jørgen Djurhuus yvir um til Cascaval, til Moreno. Her er Gunnar Vatnhamar. Hans Jakob Lervik. Og hann fær ikki fatur á bóltinum. Innkast til 07 Vestur. Framvegis 1-0 til NSÍ í Runavík. Teir spæla móti Skála. Her er tað Víkingur, ið setir enn eitt álop í gongd. Teir hava havt nógv. Hannes Jakobsen við innleggi. Hasin fer fram við øllum. Tór Ingar Akselsen her. Roynir at senda bóltin niðan til Fagerberg, ella kanska var tað til Gylfa Samuelsen, men teir fáa so bóltin aftur her. Her er tað Gylfi Samuelsen, longur út í høgru, men her kemur Hannes Jakobsen millum. Og aftur er tað Gylfi Samuelsen. Og her skulu teir kanska tora at investera og flyta fólk niðan, og teir hava fingið Víking at bakka. Hvat so? Sølvi Egilson á bóltinum. Víkingarnir standa væl, ringt hjá 07 Vestur at finna nakað pláss, og sum so ofta so royna teir at spæla bóltin niðan á Fagerberg við tí vón at hann kann fáa niður og halda upp á hann. Men tað hevur so ikki eydnast enn. Eg haldi, Víkingsverjan hevur havt øgiliga gott tamarhald á framherjanum hjá 07 Vestur. Aftur til Ivan Stojkovic. Her er so Høgni Egilstoft Nielsen. So, altso, 07 Vestur á bóltinum her eina løtu, men tað er Víkingur sum er á 1-0, so teir lata kanska eisini bara útiliðið trilla eitt sindur, so leingi sum teir eru á egnari hálvu, so trúgvi eg ikki, at teir leggja so nógv í tað. Her kemur so pressið frá Víkingi, men væl spælt her. Fagerberg fer um koll og fær fríspark við einari fínari støðu. Ken Fagerberg fer um koll her, og so vænti eg av tí, at 07 Vestur hevur so torført við at spæla seg til málmøguleikar. Hetta má væl fara at blíva eitt skot beinleiðis upp á málið, og síggja Heðin Hansen, sum koyrir Fagerberg um koll her. Elias Rasmussen ger sín manngarð, hvat ein fýra mans her í manngarðinum hjá teimum, og so fer Janus Svabo Samuelsen at skjóta, og hann skjýtur, og her hevur Elias Rasmussen eitt sindur av trupulleikum at halda seg bóltinum, og tað er ein bóltur, sum hann skal halda, og hann fer at ira seg um, at hann ikki leggur kroppin aftanfyri og heldur hasum her bóltinum. Janus Svabo Samuelsen skjýtur her. Kanska hug at taka í vøllin beint áðrenn hann skal lofta honum. Og Janus Svabo Samuelsen fer eisini at taka sær av hornasparkinum her. Nú vit hava spælt í skjótt 27 minuttir. Altso horna til 07 Vestur, og her kemur tað. Tað liggur væl. Elias Rasmussen boksar hann út frá. Og so kann Víkingur seta ein kontra í gongd. Her er faktiskt tríggir ímóti trimum. Kanska fýra ímóti trimum, viss teir fáa fólkini niðan við. Adesina Lawal her úti í vinstru síðu. Og her kemur ein herur av monnum, bæði hvítum og ljósabláum. Adesina Lawal inn í brotsteigin, skjýtur, men fær, eg haldi, hann verður blokkeraður á vegnum, og tað verður hornaspark til Víking, men ja, ein góð mynd upp á, hvussu vandamikið tað er at senda ov nógv fólk niðan, tí Víkingarnir, teir eru øgiliga sterkir til kontraálopini. So ger skotið frá Adesina Lawal, tað verður blokkerað í síðstu løtu. Sølvi Vatnhamar at taka hornaspark fyri Víking, sum hevur fimm mans inni í 07 Vestur brotsteigin. Her kemur tað. Verður skallað út frá Hans Jakobsen, út aftur til Sølva Vatnhamar. Hvat ger Sølvi so? Tað var innlegg við vinstra beini, og tað fer fram við til fyrsta, og so kemur inn aftur her, og hann fer akkurát oman fyri. Ja, teir banka av álvara uppá til at fáa tað næsta málið, víkingarnir. Hesa ferð var tað Dennis Nieblas Moreno. Skal handa bóltin, og hann fer akkurát oman fyri, men málverjin hjá 07 Vestur stendur eisini væl fyri, um hann skuldi verið innanfyri. Men sjálvandi, so leingi sum tað bara er 1-0, so er møguleikin hjá 07 Vestur her, og her er tað Ásbjørn Heðinsson. Spælir bóltin longur aftur til Kremarovic, út til Tór Ingar Akselsen. Er tað Hans Jørgen Djurhuus, sum taklar bóltin niðan aftur á 07 Vestur hálvuna. Kremarovic út til Niels Mouritzen. Gott spæl her. Men so kiksar tað, tá teir skulu fáa bóltin longur niðan til vongin, og tað verður innkast til Víking, og tað fer Kaskaval at taka. Her er Gylfi Samuelsen á bóltinum. Fer fram við einum, fer sum koll, fær fríspark. Og eg nevndi tað, Jan, og hetta eru tær støðurnar, sum 07 Vestur kanska serliga kann dúga uppá. Tað er einki ivast í, at teir fara at senda rættiliga fitt av fólki niðan í brotsteigin hjá Víkingi nú. Her koma ein fimm, seks mans niðan móti brotsteigarmarkinum. Janus Svabo Samuelsen fer at taka frísparkið. Her kemur tað, kemur inn í brotsteigin, men her er Hanus Jakobsen, sum skallar hann út frá, og her er Andreas Lava Olsen. Og so kunnu teir aftur seta ein kontra í gongd, víkingarnir. Laval er við út í høgru síðu, vil siga hann fær eyga á hann, Sølvi, men hann finnur hann ikki enn í øllum førum. Og eg haldi ikki, at hann, ja, eg haldi ikki, hann skeitti út til høgru, so sá hann ein rímiliga frían Adesina Laval. Hatta endar so við ongum, og 07 Vestur aftur tamarhald á bóltinum her. Hálvur tími farin, og tað var Andreas Lava Olsen, sum skoraði tað einasta málið í dystinum higartil, tá ið 8 minuttir vóru farnir, og tað gekk bara ein, haldi eg, góður minuttur, so var hann so sera nær við at gera tað til 2-0. Og so hevur Víkingur havt ein møguleika afturat, tað var á leið, tá eitt korter var farið, sum eisini var so mikið stórur, at hann kanska burdi givið mál. Her er tað 07 Vestur. Gylfi Samuelsen kemur inn í brotsteigin. Og taklaður, og bólturin fer út av, og tað verður hornaspark til 07 Vestur. Fínt álop frá Vágamonnum her. Og so er tað tað, hvør fer at taka tað? Annars Gylfi Samuelsen, sum 07 Vestur hevur leigað úr B36. Her verður ein annar Samuelsen, Janus Svabo Samuelsen, ið skal taka hornasparkið hjá 07 Vestur. Horna til 07 Vestur, Janus Svabo Samuelsen tekur tað. Tað kemur tætt inn á málinum, og her er Elias Rasmussen. Tveitir seg líka við, at Janus Svabo Samuelsen skrúvaði hatta hornasparkið beinleiðis í málið. Og hatta er altso størsti møguleikin higartil hjá 07 Vestur. Og Janus roynir enn afturat. Hesa ferð, ó, er eisini nær við. Er tað Ken Fagerberg, ella hvør tað er, sum fær høvdið á handan? Ja, vandamiklir upp á hesar her báðar deyðbóltarnar, teir hava havt her, 07 Vestur. Bólturin á stongina, Ken Fagerberg øgiliga nær við her. So eru víkingarnir ávaraðir, teir hava havt møguleikar at økja um leiðsluna, uttan at tað hevur eydnast, men altso, tað síðsta korterið ella so hava teir ikki skapt stórvegis málmøguleikar, teir hava ligið fram við víkingarnir, men ikki sum teir gjørdu í byrjanini, og eg haldi kanska heldur vit hava sæð, at tað er 07 Vestur, sum hevur ment seg nakað, vilja í øllum førum, ella er í øllum førum viljur til at senda rættiliga nógv fólk fram, tá teir koma til hesar her deyðbóltarnar, og vit síggja, at tað er góðir kvalitetir á teimum, til Janus Svabo Samuelsen, sum hevur tikið sær av teimum øllum, og tað hevur ligið rættiliga væl fyri. Kramaric út til Niels Mortensen. Er tað Sølvi Eriksson? Kramaric til Høgna Estoft Nielsen, liðskipari hjá 07 Vestur her. Og her kemur Hans Jakob Lervik og taklar bóltin útav. Innkast til 07 Vestur, nú 12 minuttir eru eftir av fyrra hálvleiki, og hvussu gongur so í Runavík? Lat okkum hyggja eftir tí. Eg meini, at her er framvegis 1-0 til NSÍ. Tað málið kom, tá ið eitt korter var farið. Annars hevur B36 vunnið 2-1 á AB. HB vunnið 1-0 á TBFC Suðuroy Reyn. Og KÍ vann 2-0 á Streymi. Her er tað Sølvi Vatnhamar, sum fær bóltin út í høgru, og her plagar hann at vera vandamikil. Kann kanska royna eina ferð afturat. Hevur eisini Gunnar Vatnhamar við sær. Gunnar Vatnhamar her. Her eru eini fýra mans inni í brotsteiginum, sum bíða eftir einum innleggi. Spælir so oman aftur til Sølva Vatnhamar, sum hevur rímiliga gott pláss her. Hvat ger hann? Kemur við innlegginum til aftaru stong, men her er líkasum eingin at taka ímóti, og so sigur dómarin eisini, at bólturin hevur verið uttanfyri. Málspark til 07 Vestur. Men soleiðis sum hesin her hálvleikurin hevur hattað sær, so vænti eg, at víkingarnir, teir fara at liggja nokk so nógv fyri at fáa tað her málið til 2-0. Eg haldi, at teir hava fingið sína ávaring, sum skal til, altso 07 Vestur, kanska serliga við deyðbóltum, teir hava verið, einaferð var Janus Svabo Samuelsen nær við at snara bóltin beinleiðis í málið við hornasparki, og so í tí næsta hornasparkinum, sum kom aftaná, tá var tað Ken Fagerberg, sum fekk snitt hann víðari, og bólturin fór á stongina. Men her er tað so víkingarnir, Heðin Hansen til Adesina Lawal, skjýtur, men her er Stojkovic akkurát har hann skal vera, og tí verður tað kanska ikki so nógv hóast tað av hasari bjargingini, men tað má bara rósa eisini málverjanum hjá 07 Vestur fyri. Ivan Stojkovic plaserar seg væl, og tí verður tað lætt at bjarga hasum her skotinum. Gunnar Vatnhamar her. Til Hans Jørgen Djurhuus. Hans Jørgen fær bóltin aftur. Kaskaval. Hans Jørgen hevur gott pláss, sum hann vendir bóltinum her, men hann spælir bara stutt víðari til Gunnar Vatnhamar. Her er altso Sølvi Vatnhamar. Aftur til Gunnar, bróðirin, sum kemur við innlegginum. Heðin Hansen. Ja, hann trupult her. Fær ikki ordiliga skot á handa bóltin. So er tað hann Stojkovic, ja, ja, ok, hann vil bara spæla hann stutt víðari til Dan Fróðason. Yvir um til Tór Ingar Akselsen. Her er Gylfi Samuelsen, sum fer fram við einum. Væl upplagdur, fram við tveimum. Gylfi Samuelsen kemur inn í brotsteigin. Og hvat so? Til Ken Fagerberg. Skulu teir fáa avsluttað her? Nei, tað gera teir ikki. Fín aksjón her frá Gylfa Samuelsen. Og so er tað Andrias Lava Olsen, sum vit kenna hann, við fullari ferð avstað. Til, nei, til líka við, hann finnur Sølva Vatnhamar. Vælkomin niður her av, eg haldi, tað var Nikola Krishmarevic hjá 07 Vestur, ið fekk steðgað har, annars var Sølvi so púra fríur. 36 og ein hálvur minuttur farin, 1-0 til Víking, við máli sum kom tá ið 8 minuttir vóru farnir. Andrias Lava Olsen skoraði tað. Men vit kundu saktans havt fleiri mál í hesum her dystinum, um tað stóð til dømis 3-1 til Víking, so var tað kanska ein rímiliga rættvís mynd av, hvussu tað gongur fyri seg. Gunnar Vatnhamar her. Víðari til Sølva Vatnhamar, sum hevur nakað pláss, og hann líka við, at hann fær snarað handa bóltin. Og móti málinum, hann rakar onkran av vegnum, Hannes Jakobsen. Lyftir bóltin inn aftur í brotsteigin. Og so síggja vit, at verjan hjá 07 Vestur er so sum so her. Sølvi Vatnhamar. Hasin bólturin fer út. Málspark til 07 Vestur. Víkingarnir vilja hava horn fyri hatta her, men kann vera, at hann tók í onkran, men í øllum førum eru linjudómarin og dómarin samdir um, at tað skal vera málspark. Stojkovic tekur tað. Hanus Jakobsen tekur handa bóltin. Framvegis 1-0 til NSÍ á heimavølli ímóti Skála. Her fer at vera hvat, ein 10 minuttir eftir, ella okkurt við, um vit taka alt við. Tór Ingar Akselsen. Heilt aftur til Ivan Stojkovic, yvir um til Niels Mouritsen. Hann spælir hann stutt til Ásbjørn Heðinsson. Oman til Høgna Egilstoft Nielsen. Tór Ingar Akselsen. Kemur Sølvi Vatnhamar ímillum. Tór Ingar fram aftur. So prøva teir at langa bólt niðan móti Gitla Samuelsen, ein spælari sum kann bjóða av, men temjingin hjá honum er ikki nóg góð í hasum førinum. Og handan avleveringin er heldur ikki góð frá Gunnar Vatnhamar, so tað verður innkast til 07 Vestur. Tór Ingar umgyrdur av víkingum, men hann vinnur sær eitt innkast her. Enn aftur Fagerberg, men tað er Hans Jørgen Djurhuus, sum setur høvdið á her, so er tað Lawal, sum kanska verður í so naskur, hann vildi hava handa bóltin, so tað verður fríspark til 07 Vestur, so verður áhugavert at síggja, um teir velja at bíða og kanska senda fitta fólkið niðan, men teir skulu sjálvandi ansa eftir, eg haldi, í einum tveimum umførum er tað víkingarnir, sum hava fangað bóltin, eru komnir við fullari ferð hin vegin, tað vóru í eina støðu fýra móti trimum. Men her roynir 07 Vestur, Janus Svabo Samuelsen fyri at taka frísparkið fyri útiliðið nú. Her kemur tað. Og hasin fer út til málspark. Hanus Jakobsen. Eg prátaði við Maurice Ross undan dystinum, og hann nevndi sjálvandi, tað er, at Filip Djordjevic og Atli Gregersen, teir eru sjúkir og tí ikki við í dag. Og so hevur Andreas Lava Olsen ein skaða at dragast við, men altso, tað skal nokk so langt til, áðrenn hann sigur, at hann ikki byrjar at spæla, so hann spælir allíkavæl, men her er Víkingur í áloppi. Fyri Hanus Jakobsen, gott, men hann fær einki fyri tað har. Men annars rósti hann, Maurice Ross, unga mannin, sum situr á beinkinum, hann skoraði eisini málið, tá teir vóru á Eiði og spældu javnleik 1-1 móti EB Streymi, Magnus Heinason, og hann segði, at hann hevði ongar trupulleikar av at seta hann inn í seinna hálvleik fyri Andreas Lava Olsen, um Andreas ikki er mentur at spæla allan dystin. Her kemur Sølvi Vatnhamar ímillum. Innkast til Víking, ger skjótt av. Hanus Jakobsen her, leggur inn fyri. Og so fer Lava um koll, men hann fær einki brotsspark. Gunnar Vatnhamar her. Jakob Lervik stutt til Andreas Lava Olsen, aftur til Gunnar Vatnhamar. Hans Jørgen Djurhuus. Nú er Sølvi Vatnhamar, sum vendir við bóltinum. Lawal, aftur til Sølva. Hans Jørgen. Andreas Lava Olsen. Stutt út til Hans Jakob Lervik, sum hugsar alveg sjálvur út, hann skal finna Lawal, men til liksom at tað er kanska verið trupulleiki hjá Vágamonnum, teir fáa ikki ordiliga fatur á hasum bóltinum, so tað kann kanska fara í ein kontra. Víkingarnir liggja høgt uppi á 07 Vesturhálvuni og flyta bóltin sín á millum, so er tað lyft inn í brotsteigin, her er tað so Lawal, sum tekur returin, Hanus Jakobsen, longur út í vinstru, her er tað Sølvi Vatnhamar, sum bjóðar av, kemur inn í brotsteigin, men her verður sparkað burtur, Dan Fróðason er tað, sum ger tað. Her er tað Kaskabal, sum aftur lyftir hann inn í 07 Vesturbrotsteigin, og aftur fáa teir sparkað hann út frá. Lawal, Hvør so? Andreas Lava Olsen, tað er ótrúligt, hvat hann kann næstan hala til sín, og Tór Ingar Akselsen fær ikki ordiliga sparkað handan, sum hann ætlar sær. Her er tað Gunnar Vatnhamar. Heðin Hansen. Eg haldi, at Víkingur teir nú. Ja, so tað var ikki ein góð avlevering, men annars haldi eg, at teir kanska, ja, so fast nær leita eftir hesum her 2-0 málinum. Og tað vænti eg so punktera dysturin, viss teir fáa tað mál. Her síggja vit støðuna við Andreasi Lava Olsen, sum fer um koll her. So Víkingur, skot, og Stojkovic bjargar, og so er returin her, ein fínur møguleiki aftur her. Víkingarnir halda trýstið á 07 Vestur. Andreas Lava Olsen, stutt út til Gunnar Vatnhamar. Og í løtuni sær tað út sum, at tað er 07 Vestur, sum hevur brúk fyri at koma til hálvleik og halda hesa her støðuna, so hon ikki verður verri. Ein minuttur eftir av vanligu leiktíðini, eg vænti ikki, altso, viss hann leggur nakað afturat, so verður tað ein minuttur til, so verður gott. Vit hava ikki havt stórvegis steðgir her. Her er ein bóltur lyftur inn í brotsteigin, men hann fer fram við Andreasi Lava Olsen, og tað verður innkast til 07 Vestur. Síggja vit møguleikan. Fyrsta gott skot. Men so fær hann ikki ordiliga rakt returin her, Sølvi Vatnhamar. Hálvur minuttur eftir av fyrra hálvleiki, 1-0 við máli frá Andreasi Lava Olsen, sum kom tá ið 8 minuttir vóru farnir. Sølvi Vatnhamar legði upp til tað. Her er tað Gunnar Vatnhamar. Heðin Hansen til Lawal. Letur hann fara. Og fær so bóltin aftur. Adesina Lawal. Yvir um aftur. Her koma so Vágamenn ímillum. Tað er Nikola Klimarevic. Væl hildið upp á bóltin her av Ken Fagerberg. Nú síggja um 07 Vestur kann skipa eitt álop her, áðrenn vit fara til hálvleik. Tað verður nokk tað síðsta, vænti eg. Hann hevur, eg havi ikki sæð skeltið. So eg veit ikki, um eg havi lagt nakað afturat. Tað er tað helst, tá vit nú spæla enn. Dómarin í dag er Rúni Korbo. Sølvi Eriksson prøvar ein langan bólt niður móti Gitla Samuelsen. Fær hann niður? Ja, tað ger hann. Tekur hann eisini niður. Hevur tveir víkingar eftir sær. Teir síggja, um teir kunnu fáa nakað burtur úr. Hetta verður helst allarsíðsti møguleikin. Tór Ingar Akselsen kann koma við innleggi nú. Spælir hann heldur stutt. Og hvat so? Ein góð takling her, ið steðgar hasum. Janus Svabo Samuelsen gjarna vildi skjóta. Kom ikki til skotið. Finna teir Fagerberg? Nei. Tað er Hans Jørgen Djurhuus, og hann hevur spælt væl, haldi eg. Hann hevur steðgað nógvum hjá 07 Vestur, í tí leiklutinum, sum hann hevur, gjørt tað væl. Her bríkslaði dómarin Rúni Gaardbo. Tað verður Víkingur, sum fer til hálvleiks við einari 1-0 leiðslu við máli frá Andreas Lava Olsen, tá ið 8 minuttir vóru farnir. Nú líka hyggja at støðuni í Runavík, tað er spurningur, um teir ikki eru lidnir her. Lat okkum síggja, hvat ið, tað er jú hin dysturin, hann byrjaði klokkan 4. Eg haldi ikki, har er liðugt enn, men har er øgiliga lítið eftir. Eg vænti, har er nær við yvirtíðina í øllum førum. Har er framvegis 1-0 til NSÍ við máli frá Klementi Olsen, tað kom tá ið eitt korter var farið. Vit fara aftur her úr Gøtu um eitt korter. So fer at vera klárt at byrja aftur, og tað gjørdi tað her. Andreas Lava Olsen setti okkum í gongd, og tað er eisini málskjúttin í hesum dystinum, teir hava fingið tað eina málið, tað kom tá ið 8 minuttir vóru farnir. Kanska Val, ið førir bóltin fram og sendir hann niðan móti Adesina Lawal, tekur hann niður við, ja, hann verður brúktur fyri rangstøðu, eg haldi, hann fekk økslina á handa bóltin her annars. Og eg haldi ikki, at tað hava verið nakrar broytingar í hálvleikinum. 07 Vestur hevur millum annað Jón Krosslað Poulsen sitandi á beinkinum. Hann kann vera vandamikil, tað hava vit sæð fleiri ferðir. Her var eitt øgiligt skot, men fær tíð og pláss til tað. Hans Jørgen Djurhuus spælir bóltin yvir um, men Tór Ingar Akselsen kemur í millum. Og eru fýra Vágamenn við í hesum her álopinum. Tór Ingar fer fram við einum. Og so í tí hann skal spæla hann oman í høgru, so kemur ein víkingur í millum, men teir varðveita bóltin. Spælir hann so oman til Høgna Egilstoft Nielsen og longur inn til Kashmarevic. Og hvat verður hatta til? Tað sær út til at vera eitt innkast til gestirnar, 07 Vestur. Annars eru allir hinir fýra dystirnir spældir, og tann síðsti av teimum, tann fjórði, tann sum byrjaði klokkan 4, tað var Runavík millum NSÍ og Skála, og hann endaði 1-0, málið kom tá ið eitt korter var farið, og tað var Klæmut Olsen, skoraði tað. Annars vann B36 2-1 á AB. HB, teir hava verið í Suðuroy í dag og spælt ímóti TPFC Suðuroy Royn. Teir vunnu 1-0. Málið kom tá ið 92 minuttir vóru spældir. KÍ vann 2-0 ímóti EB Streymi. Eitt mál í fyrra hálvleiki og eitt stutt fyri leiklok. Og her er altso 1-0 til Víking. Og her vóru eisini møguleikar til meira enn bara tað eina málið í fyrra hálvleiki. Kanska kemur ein afturat her. Sølvi Vatn má lyfta hann inn í 16 metrin, men hann fer fram við øllum. Eg haldi, at Víkingur, um vit telja saman í fyrra hálvleiki, so høvdu teir í øllum førum tveir møguleikar afturat til at økja um leiðsluna, aftan á teir fingu tað fyrsta málið. 07 Vestur var eisini nær við í tveimum umførum. Tað var eitt hornaspark frá Janusi Svabo Samuelsen, sum bleiv skrúvað inn móti málinum, tó líka við tað fór beinleiðis í málið. Her er tað so Víkingur, ið roynir at brjóta ígjøgnum. 07 Vestur fær bóltin av teimum, og teir kunnu so fara hin vegin. Góð tackling her frá Hans Jakob Lervik. Fær bóltin aftur her. Finnur hann Lawal? Ja, tað ger hann. Vendir bóltinum. Út til Sølva Vatnhamar. Er tað Hans Jørgen Djurhuus. Og annars hin møguleikin hjá 07 Vestur, hann kom eisini um sama mundið, og tað var Fagerberg, sum skallaði eitt horn á stongina. Men annars hevur tað verið Víkingur, sum í stóran mun hevur dominerað hendan dystin. Nú her royna teir at koma fram til okkurt. Sølvi Vatnhamar skjýtur, og her er hann rímiliga nær við. Ein fín roynd her frá liðskiparanum hjá Víkingi í dag. Atli Gregersen, hann er sjúkur, tí er hann ikki á vøllinum. Síggja tað her til Lawal, til Sølva. Ivan Stojkovic tekur málsparkið. Men kemur Hans Jakobsen millum, tað verður innkast til 07 Vestur. Og annars er tað at siga úr aðrari ítróttagrein, at VÍF er føroyameistari í kvinnukappingini. Teir vunnu í dag 22-17 á Kyndli í triðju og avgerandi finaluni, so hjartaliga til lukku til vestmenningar við tí úrslitinum. Annars bleiv H71 føroyameistari í manskappingini í gjár, eisini til lukku til hoyvíkingar. Her er Hanus Jakobsen. Langa bólt niðan móti Andreasi Lava Olsen. Fer niður til Adesina Lawal. Temmingin ikki so góð, sum hann kanska hevði ynskt sær. Her fær hann ikki nakað skot á. Heðin Hansen. Oman í vinstru til Kaskaval. Roynir aftur at finna Andreas Lava Olsen. Tað er Høgni Eilsdóttir Nielsen, sum skal frá, men her er Lawal. Hevur fitta spælaran inn í brotsteigin, tað er Heðin Hansen, sum skjýtur, men rakar á ein mótstøðuleikara. Lawal fær hann aftur. Gunnar Vatnhamar lyftir hann inn í brotsteigin. Her er Andreas Lava Olsen, men skallarin fer beint á Ivan Stojkovic, sum ikki hevur trupulleikar av at bjarga hasum. Men hann er ein støðuhættan, Andreas Lava Olsen, og her má 07 Vestur eisini hugsa seg um, altso, púra, púra leysur, tá ið at her innleggið kemur. Tað sóu vit eisini í dystinum í Sørvági, tá teir spældu ímóti B36, B36 vinnur 3-0 við trimum málum í fyrra hálvleiki, og eg skal ikki taka nakað frá B36, men tað sá til tíðir alt ov lætt út. So er Vatnhamar her til Heðin Hansen. Roynir so at senda Adesina Lawal, og tað er um reppið, at hann fær handan bóltin. Og tað er Nikola Krimarevic, sum strekkir seg og fær steðgað nær, og so er Stojkovic á bóltinum. Eg havi spælt niðan her til Ásbjørn Heðinsson. Her kemur Kaskaval. Hannes Jakobsen. Heðin Hansen. Hans Jørgen Djurhuus. Til Sølva Vatnhamar. Dregur nakað inn í vøllin, skal so finna Lawal, men her kemur ein Vágamaður ímillum. Hans Jørgen. Er tað Gunnar Vatnhamar? Sølvi um at sleppa fram við her, men Tor Ingar Akselsen fær steðgað honum. Men tað kom ikki langt við hasum bóltinum, tað er Hans Jørgen, sum steðgar tí. Heðin Hansen. Niðan til nummar 9, Janus Svabo Samuelsen. Hetta er høgra til høgra bakkin, Niels Mouritzen, her kemur Hans Jakobsen ímillum, og tað verður innkast til 07 Vestur. Og tað verða gestirnir, ið fara at gera fyrstu útskiftingina í hesum dystinum. Kirilo Silic eitur hann, stendur klárur at koma inn. Og tað verður fyri Ásbjørn Heðinsson. Altso innkast til 07 Vestur her, sum Niels Mouritzen fer at taka nú. Nú, hatta innkastið fær Víkingur. Oman til Moreno. Heðin Hansen, longur niðan. Hans Jakob Lervik. Sleppur hann frá? Ja, tað ger hann. Nú kemur innleggið, men tað fer framvið. Nú kemur eisini Hans Jakobsen eftir bóltinum, og ja, hann lirar seg, skuldi kanska bara latið vera við at blokkera tað, so eg fingið eitt innkast í staðin fyri, men tað verður málspark til 07 Vestur. Ken Fagerberg roynir at fáa fatur á bóltinum her. Tað verður fríspark til Víking, sigur dómarin. Gunnar Vatnhamar til Heðin Hansen. Her hevur hann Kaskaval við sær, Adrian Kaskaval. Tað var maðurin, sum hevði tvær sannar frísparksperlur her ímóti B36, tá Víkingur vann 2-1. Hvat so her? Hans Jakob Lervik bjóðar av. Roynir at finna Lawal. Og er tað Sølvi Vatnhamar. Til Lervik, aftur til Sølva Vatnhamar, og hann er rangstaddur, annars fínt spæl her frá Víkingunum. Stojkovic tekur tað. Nú skal Vestur fáa fatur á honum her, og her er tað Niels Morrison, sum er pressaður nakað av Hannes Jakobsen. Góð tackling frá Adesina Lawal. Her kemur Andreas Lava Olsen. Hann hevur Sølva Vatnhamar við sær. Sølvi fær bóltin her, kemur inn í brotsteigin, skjýtur! Og hann fer í síðunetið. Vandamiklasta royndin her í seinna hálvleiki. Nú er tað spælt í 10 minuttir. Mas KÍ hevur vunnið í dag, NSÍ hevur vunnið í dag, og tað hevur HB eisini, og TB36 eisini, og tað ger, at KÍ í løtuni er oddalið við 19 stigum, og øðrum plássi HB við 16, síðani koma NSÍ og B36 við 13 stigum. Heldur hendan støðan sær, ella skuldi Víkingur vunnið við fleiri málum, so koma teir eisini upp á 13 stig. So tað er í løtuni KÍ, sum øll hesi her liðini, Elta KÍ, sum vann 2-0 á EB Streymi í Klaksvík í dag. Men her er tað 07 Vestur, sum er í álopi, Niels Morrison. Og her kemur innleggið frá honum til aftaru stong. Men eingin trupulleiki hjá Eliasi Rasmussen at lofta hasum bóltinum. Adrian Kaskaval, stutt til Heðin Hansen. Hans Jakobsen. Aftur til Heðin Hansen. Gunnar Vatnhamar finnur Sølva Vatnhamar. Og her er tað Tór Ingar Akselsen, sum kemur ímillum, men Heðin Hansen fær hann aftur. Skuldi tað kanska royna at koma við innleggi. Gunnar Vatnhamar kemur við tí. Aftarliga og fer fram við øllum, og tað verður málspark til 07 Vestur. 07 Vestur, sum bara hevur tað eina stigið, teir eru altso niðast í kappingini. Og her er Stojkovic við at koma í trupulleikar, men ja, vísir búkin her. Andreas Lava Olsen. Steðgaður av nummar 13, Dan Fróðason. Innkast til 07 Vestur her. Annars hevur Víkingur aftur heimavøll í komandi umfari. Tá taka teir ímóti næstniðasta liðnum, TBFC Suðuroyarroyn, sum í dag tapti 1-0 fyri HB, men góvu ein ærligan innsats, mugu vit siga, tí at teir spældu við 10 monnum, haldi eg, í ein tíma ella so. Fingu eina útvísing í fyrra hálvleiki, og sigursmálið hjá HB, tað kom ikki fyrr enn í yvirtíðini. Tað var Jógvan Andrias Scheel Nolsøe, sum skoraði tað. Og 07 Vestur, teir skulu á vitjan hjá júst HB í komandi umfari. Tað er Gylfi Samuelsen, sum bjóðar av. Ein móti einum, fer eisini fram við honum. Kemur inn í brotsteigin hjá Víkingi, og hvat so? Ja, her haldi eg, tað er Hans Jørgen Djurhuus, sum má ofra seg, og bólturin fer út av, og tað verður hornaspark til 07 Vestur. Væl koyrt á her av Gylfa Samuelsen, ungur spælari, sum 07 Vestur hevur leigað úr B36. Meini at tvillingabróðirin hjá honum, Hugin, hann byrjaði inni fyri B36 í dag. Her kemur hornasparkið hjá 07 Vestur. Tætt inn á málinum, og tætt, tað fer fram við, og tað fer út til málspark. Hans Jakobsen verður taklaður her, og hatta má geva í øllum førum eitt gult kort. Tað verður eisini til høgra bakkin hjá 07 Vestur, Niels Morrison. Ella sleppur hann bara við einari átalu, ja, tað ger hann, men ok. Mínar verður ikki til at ivast í, at tað var eitt gult kort. Víkingarnir royna at byggja eitt álop upp afturat. Og teir hava havt nógv av teimum, mugu bara siga. Er tað Hans Jakob Lervik, sum er við í rættiliga fitt av álopinum hjá heimaliðnum. Tann seinna partin. Vágamenn koma millum her. Og so eisini ein hørð takling her frá Andreas Lava Olsen. Fríspark til 07 Vestur. Niels Mortensen fer at taka tað. Nú ein hálvur tími er eftir. Framvegis bara ein av máli. Tað kom tá ið 8 minuttir vóru farnir. Andreas Lava Olsen skoraði. Ikki so nógvir málmøguleikar her í seinna hálvleiki, men tað vóru heilt fitt av málmøguleikum í fyrra hálvleiki, og sum eg nevndi, tá vit fóru til hálvleik, kanska 3-1 hevði verið støðan, sum kanska gav eina meira fair mynd av fyrra hálvleiki, men tað kom bara tað eina, og tað er framvegis tað einasta málið, vit hava í hesum her dystinum. So leingi sum bara eitt mál er, so livir 07 Vestur sjálvandi í vónini. Og tað kann eisini hugsast, at tá ið klokkan slær 80 minuttir ella har á leið, um støðan er hin sama, at víkingarnir so ansa meira eftir við at fara fram í álop, men tað gera teir als ikki her. Her koma teir við fullari ferð, teir senda nógv fólk niðan við. Her koma fimm, seks, sjey ljósabláir í álop. Og her kemur innleggið. Og teir fáa ruddað burtur í fyrstu atløgu í øllum førum. Og tað verður innkast til 07 Vestur. Hanus Jakobsen, úti í vinstru síðu her. Og so er bóltur yvir um móti Laval, men tað er Høgni Eli Stock Nielsen, sum skallar handan. Her kemur Tór Ingar Akselsen. Hann sendir hann fyrstu ferð út í vinstru síðu, haldi eg, Gylfi Samuelsen, sum fær hann har, men víkingarnir koma so ímillum. Tað spælt inn her til Sølva Elison. Aftur prøvar hann til Gylfa, men rakar hann bóltin fullkomiliga skeivt, og hann endar inni hjá Elias Rasmussen. Er tað Adrian Kaskava? Víkingarnir senda fitt av fólki fram til, tað er álop her. Hans Jakob Lervik bjóðar, ja, finnur bóltin, líka við at hann finnur Andreas Lava Olsen, so er bólturin kós móti málinum, men eg haldi, at Ivan Stojkovic, hann visti, hvat hann gjørdi her. Tað er væl inn í vøllin her, og líka við at hann finnur Andreas Lava Olsen. Jógvan Fróðason sendir bóltin niðan móti Ken Fagerberg, men tað er Adrian Kaskaval í vinda fyrsta, men her kemur innskiftisspælarin hjá teimum, bjóðar av. Tað er Kirilo Silic, og har verður innkast til 07 Vestur. Men tað sóu vit í fyrra hálvleiki, at teir fáa sær innkastini og hornaspørkini, tá senda teir nógv fólk niðan. Vit komu í øllum førum fimm, ja, seks spælarar inn í brotsteigin hjá Víkingi. Høgni Eilsdorf Nielsen, hann kastar langt. So hann ger tað nakrar ferðir í fyrra hálvleiki. Liðskiparin hjá 07 Vestur, her kemur eitt langt innkast frá honum aftur. Bólturin fer víðari, og hvat so? So er vandamikið. Gylfi Samuelsen, men hann endar inn hjá Eliasi Rasmussen. Sølvi Vatnhamar niður í eina takling og eina ferð afturat. Hvat sigur dómarin? Hann sigur, at tað verður bara innkast. Og tað eigur Víkingur. Men her var vandi á ferð inni í brotsteiginum hjá Víkingi. Bólturin sleppur at detta niður her, og um til dømis Ken Fagerberg stakk tonna fram her, so er hann helst javnað til 1-1. Ein vandamikil støða. Adesina Lawal. So er tað Sølvi Vatnhamar. Onkursvegna hevur mann eina kenslu av, at Sølvi, hann hevur eitt mál ella eitt upplegg til mál í sær afturat her í dag. Tað var hann, sum legði upp til málið til 1-0. Men hinvegin, 07 Vestur, teir hava eisini nakrar málmøguleikar í sær. Teir skaptu nakrar í fyrra, og her skaptu teir so ein afturat. Hornaspark til Víking. Hanus Jakobsen fer at taka tað, og tað kemur her. Nær inn á málinum, og 07 Vestur fær skallað burtur. Og innkast til Víking. Tað verður eisini Hanus Jakobsen, ið skal taka sær av tí. Tað er eisini maðurin, sum skeyt hornasparkið, hann kemur yvir um at taka hetta her innkastið. Tað verður eitt langt innkast, tað vænti eg, tí vit hava, hvat, einar fimm ljósabláar, seks kanska, blusur inni í 07 Vestur brotsteiginum. Skallar víðari. Lava, og hvør so? Hann verður skotin, og hann fer í málið, og so er 2-0 til Víking, og tað er Gunnar Vatnhamar, sum kann feira tað við einum dansi her. Hann leggur Víking á odda, 2-0, nú 66 minuttir eru farnir, og hóast tað er nakað eftir at spæla, so vænti eg, at hatta fer at vera nokk at syrgja fyri, at Víkingur fær øll trý stigini í dag. Hanus Jakobsen við innkastinum, bólturin verður skallaður víðari, og ja, tað er flott, at tað er ikki lætt at heilt lukta handan her bóltin í málið undir tí trýstinum, sum hann var undir her. Gunnar Vatnhamar. So útskifting her hjá Víkingi. Andreas Lava Olsen fer út, og inn kemur Magnus Heinason. Altso Gunnar Vatnhamar, sum tað gongur væl hjá, hevur veruliga fingið ein ordans leiklut á liðnum hjá Víkingi, og hann hevur eisini, altso, hann var jú við á A-landsliðnum fyri fyrstu ferð. Tá teir vóru jú, altso, her venjingarleguni og spældu tveir venjingardystir móti Lettlandi og Liechtenstein. 2-0 til Víking, og tað fer altso hava við sær at, ja, tað fer ikki hava so nógv við sær á tann hátt, tí at tað ger at støðan ímillum tey fimm ovastu oddaliðini, hon er, ella verður tann sama, um vit ganga út frá, at hetta úrslitið fer at nøkulunda halda sær, altso Víkingur tekur trý stig í dag, so vit taka eitt álit fyrst, Sølvi Vatnhamar kemur her inn í brotsteigin hjá 07 Vestur, fer sjálvur. Hvat við hann fær skot á? So er Adesina Lawal, Hans Jakob Lervik. Hvør skjýtur her? Tað ger hann sjálvur. Men aftur rakar hann á ein mótstøðuleikara. Og so fær, haldi eg, 07 Vestur so nøkulunda ruddað burtur. Tað er Víkingur, sum fær eitt innkast. Nýtt innkast til Víking, sum málskjúttin Gunnar Vatnhamar fer at taka. Og Víkingarnir, teir senda fitt av fólki fram. Miðverjin Dennis Nieblas Moreno er her, og tað er hin Adrian Cascaval eisini. Og her er Adesina Lawal og aðrir. Men tað er Tor Ingar Akselsen, sum skallar hann út frá, og so er tað Hanus Jakobsen. Stutt til, ja, tað er Heðin Hansen, sum lyftir henda bóltin inn. Ja, hann fer fram við øllum, og tað verður málspark til 07 Vestur. Men annars, sum eg nevndi, støðan í oddinum: KÍ 19 stig, HB 16 stig, NSÍ og B36 13 stig í part. Og Víkingur kemur eisini upp á 13 stig, vinna teir hendan dystin. So støðan sum so óbroytt, KÍ er framvegis oddalið við 19 stigum fyri teir fyrstu sjey dystirnar, sum bara siga er ógvuliga gott, altso seks sigrar og ein javnleik í teimum fyrstu sjey dystunum. Og 07 Vestur, tað er framvegis tungt hjá teimum. Teir, um vit hyggja eftir botninum, teir í hesum úrslitinum verða verandi á aftasta plássi. Teir hava bara eitt stig framman fyri teir, og níggjunda plássi er TB FC Suðuroyar 1 við trimum stigum. AB á áttanda plássi hevur fimm stig. So kemur Skála á sjeynda plássi við sjey. Og EB Streymur hevur á sætta plássi níggju stig. Gylfi Samuelsen á bóltinum her. Longur aftur til Tór Ingar Akselsen. Við Kilo Silic, haldi eg hann eitur. Kirilo Silic eitur hann. Gylfi Samuelsen leggur bóltin inn fyri, og er kanska, oha, oha, ja. Jógvan, ella Janus Svabo Samuelsen rakt handan, so kundi hann blivið ein ordans heilluktari, men tað ger hann ikki, og so er vandin av, tað verður bara málspark til Víking. Men gott innlegg her frá Gylfa Samuelsen, og ja. Onkuntíð rakar mann teir, onkuntíð rakar mann teir ikki, og hatta, har hevði hann ikki eydnuna við sær, Janus Svabo Samuelsen, men tað er ofta tey allarflottastu málini, sum koma burtur úr sovorðnum støðum. Tað er bara 20 minuttir eftir nú. 2-0 til Víking, við málum frá Andreasi Lava Olsen í fyrra hálvleiki, og 2-0 málið, tað kom fyri 5 minuttum síðani frá Gunnari Vatnhamar. Her er Hans Jakob Lervik. Og 07 Vestur kemur millum. Ja, móti Ken Fagerberg. Her er tað Kirilo Silic. Longur út til Niels Mouritzen. Aftur til Silic. Og hvat siga teir? Tað verður innkast til 07 Vestur. Ken Fagerberg her, og hann er ringsaddur. Víkingur setur eitt nýtt álop í gongd her. Sølvi Vatnhamar fær bóltin, liðskipari í dag. Og her seta teir ferð á út í høgru. Eg haldi, Hans Jakob Lervik, sum kemur um móti baklinjuni, inn fyri. Og her er nær við, at tað verður 3-0. Her er nær við, at tað verður 3-0. Kemur fram við Tór Inga Akselsen, leggur so bóltin inn fyri. Og nær við, at Magnus Heinason, sum jú skoraði ímóti EB Streymi á Eiði. Hann fær eitt mál afturat. Tað var hansara fyrsta í bestu deildini. Her ger 07 Vestur eina útskifting. Og tað er áleyparin Jón Krosslá Poulsen, sum kemur inn fyri Niels Mouritzen, meini eg tað var. Hann spældi høgra bakki, so tað hevur væl við sær, at 07 Vestur umskipar liðið hjá sær nakað, men tað sær út sum, at teir leggja meira fyri offensivt nú, tí at Jón Krosslá Poulsen sær út sum hann fer at leggja seg undir liðina á Ken Fagerberg uppi í álopinum, so um ikki Ken Fagerberg kanska bakkar nakrar metrar, so spæla teir altso við tveimum áleyparum nú. Adesina Lawal heldur væl upp á bóltin her. Roynir so at senda Magnus Heinason avstað, men tað er Ivan Stojkovic, ið fær handa bóltin. Tór Ingar Akselsen, langa bóltin niðan móti Jón Krosslá, men tað er víkingarnir, fáa hann. Heðin Hansen, men Ken Fagerberg tekur hann her. Kirilo Silic, taklaður, innkast til 07 Vestur. Tað sær út sum teir fara at royna tann langa variantin her. 07 Vestur. Eg haldi, at hann missir bóltin í tí, hann skal kasta hann ella annað, so hann sær út sum, at tað bleiv til eitt umkast. Høgni Egilstoft Nielsen, men spælið, tað heldur áfram her. Er tað Ken Fagerberg, sum hevur lýsingarplássið, men tað er ikki meir, tað var horna, haldi eg, til 07 Vestur, Sølvi Vatnhamar, sum er millum her. Janus Svabo Nielsen skal taka hornasparkið fyri 07 Vestur, sum hevur flutt fitta fólk inn í brotsteigin hjá Víkingi, og her kemur hornasparkið. Men tað er eitt Víkinghorn, ið fær skallað burtur, so er tað Lawal, sum roynir at seta ferð á, men verður steðgaður, tað verður fríspark til Víking. Góður bóltur her niðan móti Hans Jakob Lervik. Móti Tór-Ingar Akselsen, og hvat so, fer um koll, og tað verður fríspark til Víking. Hetta er einki gult kort á lofti hesa ferð. Eg haldi ikki, vit hava fingið nakað gult kort í hesum her dystinum. Alt kanska burtursæð frá tveimum taklingum, so hevur tað ikki verið ein hart spældur dystur, men her frátekur honum annars eina góða støðu. Hans Jakob Lervik á veg inn í brotsteigin hjá 07 Vestur, men Víkingur hevur ráð til eitt sindur av hvørjum í løtuni, mugu vit siga. Og tað er 2-0 við málum frá Andreasi Lava Olsen og Gunnar Vatnhamar. Fríspark til Víking her. Hanus Jakobsen fer at taka tað. Leggur væl inn. Ah, kanska ikki so væl sum eg helt. Hann fer aftur um, og tað verður málspark til 07 Vestur. Høgni Jósef Nielsen bleiv nú fluttur út á høgra bakk. Ja, Sølvi Egilsson. Og væl spælt her, Kjetil Samuelsen kemur inn í brotsteigin hjá Víkingi, og hann skorar til 1-2. Og so er spenningur her, nú eitt korter er eftir, væl spælt álop frá 07 Vestur, spæla seg ígjøgnum verjuna hjá Víkingi, og her er tað Kjetil Samuelsen, sum teir hava leigað úr B36, sum er ísakaldur, tá hann er ein móti einum við Elias Rasmussen, trillar bóltin elegant í málið, og so er spenningur nú bara eitt korter er eftir. Og hasum høvdu vit brúk fyri, um vit skuldu hava ein veruligan fótbóltsdyst her, tí tað tóktist eina løtu, sum alt var sløknað, tá ið Víkingur skoraði hetta málið til 2-0, men nú kunnu teir ikki kenna seg tryggar, men her herja teir á beinanvegin, hava ikki meir enn givið bóltin upp. Tór Ingar Akselsen, vinstri bakkurin hjá 07 Vestur. Teir spæla sær av við bóltin, hvat so? Víkingarnir hava hann. Hans Jørgen Djurhuus. Hans Jakob Lervik. Og Víkingarnir geva sær góðar stundir at byggja upp her. Er tað Adrian Cascaval. Longur fram til Hanus Jakobsen. Sølva roynir at kombinera seg ígjøgnum, men Hanus ikki reiðiliga viðbót har, men her verður eisini bríkslað, tí at Sølvi Vatnhamar fær eina takling, og hon útloysir eitt fríspark til heimaliðið. Liðskiparin hjá Víkingi, tað er eingin Atli Gregersen, hann er sjúkur, og tað er Filip Djordjevic eisini, so teir báðir als ikki við á dómaraseðlinum í dag. Og teir senda einar seks mans niðan móti brotsteigamarkinum. Hanus Jakobsen stendur stutt uttanfyri. Sølvi Vatnhamar fer at koma við frísparkinum nú fyri Víking. Her kemur tað inn í brotsteigin, men her er tað Stojkovic sum loftar. Og hann ger skjótt av. Út til málskjúttan Gitla Samuelsen. Hann setir ferð á. Og tað síggja vit her. Hann hevur ferð. Fer fram við einum til Ken Fagerberg. Og hvat so? Og roynir at finna Jon Krosslá, men tað eydnast ikki. Og so kunnu vit kanska síggja ein kontra her frá Víkingi. Roynir at senda Adesina Lawal avstað. Tað eydnast eisini at finna hann. Hann er ikki rangstaddur. Adesina Lawal kemur inn í brotsteigin hjá 07 Vestur. Skjýtur, og so 3-1 til Víking. Og hatta vænti eg fer at vera tað. Super kontraálop her frá Víkingi, sum endar við at teir finna Adesina Lawal. Og so er toppskjúttin hjá teimum frá í fjør ísakaldur, 3-1 til Víking, og hatta man fara at tryggja teimum øll trý stigini. Síggja Lawal her, ein móti einum. Millum beinini á verjuspælaranum Nikola Krčmárević, og so er eingin møguleiki, tá ið hatta eydnast hjá málverjanum Ivan Stojković. Hóast hann ikki skjýtur hart, so sær hann ikki bóltin fyrr enn í allarsíðstu løtu, og tá er ov seint. 3-1 til Víking, nú 11 minuttir eftir, og hart hjá 07 Vestur, sum líkasum fekk eina lívlinju við málinum frá Gitla Samuelsen, men tað gingu bara tríggir minuttir, so hevði Víkingur svarað aftur, og nú bendir nógv á, at føroyameistarin fer at taka trý stig her í dag. Og her vilja teir kanska økja um leiðsluna. Tað verður innkast her til 07 Vestur. Sølvi Egilsson. til Tór Ingar Akselsen, so royna teir at finna Jón Krosslá, haldi eg, men tað er Dennis Nieblas Moreno, sum trillar bóltin aftur til Elias Rasmussen. Longu niðan móti innskifta Magnus Heinason. Roynir hann at bjóða av sjálvur, men tað er Nikola Grimovic fær bóltin niður, so er tað Sølvi Egilson. So prøvar aftur at senda Gylfa Samuelsen avstað, hví ikki tað? Kanska verður tann við mest sprelli í álopinum hjá 07 Vestur, her roynir hann aftur sjálvur. Men so ger hann eisini fríspark ímóti Gunnari Vatnhamar. Og um tit akkurát tendraðu og ikki fingu hini úrslitini við, so kunnu vit líka taka tey í gjøgnum. Skal líka finna tey fram her. Altso, B36 vann 2-1 ímóti AB. Her var AB annars á odda 1-0. Eitt skifti í seinna hálvleiki. Og HB vann 1-0 ímóti TB FC Suðuroy Rein í Suðuroy. KÍ vann, ja, málið hjá HB, tað kom í allar, allar síðstu løtu. Er tað Adesina Lawal. Hann kemur inn í brotsteigin hjá 07 Vestur, skal tað blíva 4-1 nú, tað kann síggja. Her má tað, ella verður tað brotsspark? Ja, dómarin sigur brotsspark til Víking, og tað haldi eg eisini er í lagi. Soleiðis sá tað í øllum førum út, tá eg sá tað fyrstu ferð. Og síggja tað her, og tað her er einki at ivast í, brotsspark til Víking. Sølvi Egilson kemur inn í ryggin á Sølva Vatnhamar. Sølvi Vatnhamar. Skal taka tað. So fer Sølvi Vatnhamar at taka brotssparkið fyri Víking, og tað er 4-1 nú. So er alt væl og virðiliga avgjørt. Sølvi Vatnhamar, sum hevur spælt ein góðan dyst, syrgir fyri fjórða málinum hjá Víkingum. Sølvi Vatnhamar fer ein veg við bóltinum, og Ivan Stojkovic, hann fer hin vegin. 4-1 til Víking. Og so er restin væl bara ein avgreiðsluspurningur. Kanska vit fáa at síggja okkurt málið afturat. Tað hevði nú ikki verið so galið, men vit hava fingið fimm. Tað fyrsta kom longu tá 8 minuttir vóru farnir. Tað var Andrias Lava Olsen til 1-0, og tað var hálvleiksstøðan. So tá ið 66 minuttir vóru farnir, tá var Ken Fagerberg her. Tá ið 66 minuttir vóru farnir, tá var tað Gunnar Vatnhamar, sum økti til 2-0. So tá ið, nei, 76 minuttir vóru farnir, tá minkaði Gylfi Samuelsen til 2-1. Men tá ið 79 minuttir vóru farnir, so var tað Adesina Lawal, sum skoraði til 3-1, og her fyri løtu síðani Sølvi Vatnhamar við brotssparki til 4-1. Og so ger Víkingur tvær útskiftingar. Heðin Hansen kemur út, og inn fyri hann kemur Tonni Johannes Thomsen. Og so skal ein annar spælari eisini út. Tað verður Dennis Nieblas Moreno, sum fer at koma út her nú. Vit síggja hann her. Og inn fyri hann kemur Poul Enok Hansen. So venjarin hjá Víkingi, Maurice Ross, hann letur tveir ungar spælarar fáa tær síðstu 10 minuttirnar ella so her, um vit taka tað, ið lagt verður afturat við. Og sjálvandi teir allir, sum eru komnir inn, ungir spælarar. Magnus Heinason, hann kom eisini inn, nakað fyrr her í seinna hálvleiki. Inn fyri Andrias Lava Olsen, sum hevur onkran smáskaða, men hann spælir allíkavæl, verður sagt. Og her er tað Andrias, nei, orsaka, Sølvi Vatnhamar, sum fær bóltin niður við baklinjuna. Bjóðar av, ein móti einum. Hevur hann viðleikara við her? Ja, tað hevur hann. Tað er bróðirin Gunnar Vatnhamar. Vit koma innlegg frá honum, so er aftur nær við. Hvat sigur dómarin, verður tað? Nei, tað verður málspark. Ja, hann vil gjarna hava eitt hornaspark, men tað verður ikki. Spurningur um hann hevði greinað sín mál her. Ivan Stojkovic tekur málsparkið niðan móti miðjuni, nú 5 minuttir eru eftir av vanligu leiktíðini. Her er alt væl og virðiliga avgjørt. Verður helst eisini størsti sigurin í dag. Annars rættiliga javnir dystir. HB vann við einum máli móti Suðuroyingunum, og B36 vann við einum máli ímóti AB. Og NSÍ vann við einum máli móti Skála, og so Klaksvíkingarnir, KÍ, oddaliðið, teir vunnu við tveimum málum ímóti EB Streymi í Klaksvík. Men sjálvandi 07 Vestur, teir mugu eftir hondini fara at skriva sær eitt sindur í nakkan um, hvussu teir skulu fara at vinna sær nøkur stig, tí teir hava bara tað eina enn, og vit hava spælt sjey dystir. Og tað bendir nógv á, at tað kanska serliga verður AB og TB, FC Suðuroy 1, sum teir skulu stríðast við um at sleppa undan niðurflytingini, men tað er væl hugsandi, at tað sama hendir í ár, sum hendi í fjør, at kanska bara tað eina liðið flytur niður, men skal mann yvirhøvur upp á tað níggjunda plássið, so skal mann til at savna sær nøkur stig, og her sær tað higartil ógvuliga tunt út hjá 07 Vestur. Eg haldi, at tað, sum AB og Suðuroyingarnir hóast alt hava víst higartil, tað hevur verið eisini nakað frægari enn tað, sum 07 Vestur er komið við. Men tað kann sjálvandi broytast. Tað eru 22 dystir eftir at spæla, so einki avgjørt hvørki í toppinum ella í botninum, als yvirhøvur ikki. Er tað Ken Fagerberg? Ja, spælt her. Her kemur skot. Og Elias Rasmussen heldur ikki á bóltinum. Slær hann út til hornaspark. So er eisini í fyrra hálvleiki, at hann hevði trupulleikar við at halda einum skoti. Er tað Kirilo Silic, ið fer at taka hornasparkið fyri 07 Vestur. Og hasin ferðast fram við øllum, tað verður málspark til Víking. 2 minuttir eftir av vanligu leiktíðini, 4-1 til Víking. Her eru so komin fýra mál í seinna hálvleiki. Tað var bara 1-0 í hálvleikinum, og eitt skifti var tað eisini 2-1. Tað var tá í 76 minuttir vóru farnir, men so gjørdi Víkingur skjótt av, 3-1, tá vit hava spælt 79 minuttir, og 4-1, tá ið 82 vóru farnir, við brotssparki frá Sølva Vatnhamar. Her fer Adesina Lawal um koll, fríspark til Víking. Annars ikki verið nakar harðspældur dystur yvirhøvur, kanska sæð ein ella tvær taklingar, sum kanska kundu givið gult kort, men eg meini ikki, ella kanska er tað tað eina, ella er einki gult kort komið í hesum her dystinum. Kanska var eitt tíðliga í fyrra hálvleiki, sum eg havi gloymt. Sølvi Vatnhamar fer at taka frísparkið her fyri Víking, leggur hann væl inn í brotsteigin. Her er Ivan Stojkovic, og so er tað Hanus Jakobsen. Hann verður blokeraður, og hvør kemur so her? Kanska Val, leggur hann út frá til Hans Jakob Lervik. Nógvir víkingar inni í brotsteigin, men hann velur so bara at venda við bóltinum, og tað er væl eingin grund til, at hann kann gera sum hann vil. Teir føra 4-1. Men kanska ikki tann besta loysnin hann kom við her. Jón Krossá Poulsen hevur hann her. Og so sendir hann Kirilo Silic avstað niður í høgru, fær hann fatur á hasum bóltinum? Nei, tað ger hann ikki. Málspark til Víking. Bæði liðini hava framt útskiftingar, so tað er hugsandi, at dómarin Rúni Gaardbo leggur hasar 3 minuttirnar afturat. Fara at síggja skeltið nú hvørja løtu. Nei, hann hevur 2 minuttir afturat. So vit fara at spæla í øllum førum í 92 minuttir her. Haldi eisini, at 07 Vestur, teir hava bara brúkt tvær av sínum trimum útskiftingum. Her er rangstøða. Víkingur brúkt allar tríggjar. Og her verður fríspark gjørt ímóti Tóri Inga Akselsen. Spælir hann til Ken Fagerberg. So roynir hann aftur at senda Silic avstað, og hann bjóðar av. Ein móti einum, kemur inn í brotsteigin, leggur hann tætt inn á málinum. Hvat so? Ken Fagerberg. Og aftur Silic skjýtur, rakar í bakið á Hans Jørgen Djurhuus. Her kundi 07 Vestur nokk fingið eitt fríspark, tað fáa teir ikki. Tað var Wall, ið akslar bóltin. Ken Fagerberg her. Men altso, 1 minuttur eftir av tíðini, sum dómarin lagt afturat. Víkingur fer at taka øll trý stigini her. 4-1 eru teir á odda, eftir at hava verið á odda 1-0 í hálvleikinum. Høgni Egilstoft Nielsen, kanska síðsti møguleikin í dystinum her, kemur við einum innleggi, liggur sum so væl, men akkurát ov høgur fyri Jón Krosslá Poulsen, og tað verður innkast hinumegin til Víking. So fer dómarin at brúka slag hvørja løtu. Og her bríkslaði dómarin, Víkingur vinnur 4-1. Teir fáa trý stig, og teir halda sostatt samband við hini oddaliðini. Tað er líka sum fimm lið nú, sum eisini var væntað, sum kappast um tey ovastu plássini. 4-1 til Víking, sum var á odda 1-0 í hálvleikinum við máli frá Andreasi Lava Olsen. Tá ið 66 minuttir vóru farin, eg skal royna at minnast allar málskjúttarnar, eg havi ikki skrivað tær niður, men eg skrivaði nær málini komu. 66. minuttir, tá var tað Gunnar Vatnhamar, sum økti til 2-0. So 10 minuttir aftan á tað, tá var tað Gylfi Samuelsen, sum minkaði munin. Tá trúði eg kanska, at tað skuldi koma spenningur í, minkaði munin fyri 07 Vestur. Og so bleiv tað 3-1, tá ið 79 minuttir vóru farin. Hetta var málið til 1-0, sum vit síggja her, frá Andreas Lava Olsen. 3-1 bleiv tað við Adesina Lawal, tá ið 79 minuttir vóru farnir, og so tá ið 82 minuttir vóru farnir, so var tað eitt brotsspark frá Sølva Vatnhamar, sum, tað málið hjá Gunnar Vatnhamar, sum ger gott mál, heilt luktar hann inn her. Men tað var altso Sølvi, sum skoraði til 4-1 við brotssparki. Tað kemur sikkurt á skermin her hvørja løtu, so Gunnar Vatnhamar dansa og feira sítt mál. Hetta er væl spælt, her er tað Gylfi Samuelsen, sum minkar munin fyri 07 Vestur. Og her trúði eg kanska, at tað skuldi koma spenningur í, men tað gongur bara ein lítil løta, so síggja vit málið her. Adesina Lawal, og øgiliga kaldur her, trillar bóltin millum beinini á Nikola Krčmárević til 3-1 til Víking. Her var dysturin avgjørdur. Og so verður brotsspark gjørt her móti Sølva Vatnhamar, einki at ivast í, at hatta er eitt brotsspark, og liðskiparin í dag hjá Víkingi, ósvikaliga tryggur her í kassan til 4-1, sum eisini var endaliga úrslitið. Vit fara at takka fyri okkum her. Hæddarpunkt frá hesum dystinum og hinum fýra í sjeynda umfari verða at síggja á heimasíðuni hjá okkum, kvf.fo, í kvøld, men fyri fyrst takka vit allir fyri okkum her úr Gøtu í dag.